Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang balam jo barabah, barabah basarang di rumpun buluah. Sairiang salam nan jo sambah, sambah disusun dek jari sapuluah. Kok nibuang jo pangka lah ambo tarah, sapek ketek mudah dijambo, ujuang jo pangka ambo sambah, tapek kapado pandanga kasadonyo. Eh, kama ko lah anggota nan surang lai? Nampak tadi ni lah. Kalau pujuik nyo dah ka bawah. Jatuah mungkin dah. Iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, konyo ah. Pucuak dicinto ulam tibo lah ko. Duduak lu. Ha, sadang manga ko? Iko ah, sadang maota-ota je. Sambia gubalo, sadang gubalo kabau ah. Ha. Pan duduak siko anta eh. Ah, duduak lu. Carito punyo carito dari ma ko? Heh, dari ladang ya. Oh, ladang. Ah, tanam ladang? Biasa. Oh. Lecak sih. Alhamdulillah, memuaskan. Sagadang-gadang ah lai kan buahnyo tu ah. Sampai-sampai dijadian jambatan urang tu ah. Woi, gadang lai. Gadang. Ih, jumbo nak tu, kawan. Sagadang, ya, kabau yang sadang digubalo ah. Oh. Carito punyo carito mah. Ha. Kapatang ko ambo pai marantau ka Japang. Jadi, katiko di Japang tu, nan ambo buek bukan masin, bukan pulo oto, bukan pulo Honda. Ha, tapi tampek masak. Ha, apo tu? Kuali. Kuali. Jauah nak ka Japang pai buek kuali. Ah, di situ pulo kamanangannyo Japang ko. Ha, jadi ambo carito saketek, Dek. Ha. Di Japang tu, kalau urang tu nan banyak masin ka masin, ha, Honda, oto. Ha. Ha, tapi nan ganjianyo ko banyak nan basapeda urang situ. Oh, gitu. Ha, itulah. Jadi, baliak ka carito utamo. Ha. Katiko itu ambo marantau ka Japang tahun 2007 baliak. Baru 2 tahun ko tu. Ha. Ah, nan ambo karajoan di Japang tu mambuek kuali. Untuak apo kuali tu? Kan itulah. Kualinyo ko kuali jumbo, kuali gadang. Sagadang a lah tu? Gadang. Ampia jo danau buatan tu ah. Gadang. Untuak apo kuali sagadang danau buatan tu? Tu mabuih ubi sabanta. Ka manga lah ka lah, Pacan. Nah. Ari lah galok-galok tangguang. Kok ka pai main lagi ujan. Ko ah, caliak lah. HP guno sensor layar sajo. Ah, kok bitu aka wajan. Ah, aduh. Main takok taki, wak. Takok taki. Alah, ah. Pak HP ko dak guno, jua tu lain lalu. Ah, nah. Takok taki nan kini ko anak-anak apo nan langsuang gadang? Ah, anak langsuang gadang. Anak gajah? Salah. Ah, aduh, eh. Anak raksasa, eh? Salah. Ah, anak buayo. Salah je lu. Ngaku. Alah, nyorah, nyorah. Anak nan langsuang gadang, anak lado gadang. Nan sabanta nak tatakok canda, nah. Eh, murah bana yang nak tatakok, ado, ado. Ah, nan kaduo lai. Ha. Tigo pertanyaan, ciek jawaban. Nah, ha. Tangan deh. Baa kok urang di lauik mati? Eh, baa kok ibu bisa hamil? Baa kok kain tajamua bisa basah? Tigo pertanyaan, ciek jawaban. Ulang liak. Ah, ulang liak. Baa urang di lauik bisa tabanam? Ha, urang di lauik tabanam. Nan kaduo, baa kain tajamua bisa basah? Kain tajamua bisa basah. Nan katigo, baa kok bisa ibu hamil? Ha, ko, ko. Oh, aduh, eh. Ujan? Salah. Tsunami? Salah. Eh, banjir kayaknya. Salah. Eh. Apa ya, mana ya, nyorah, wah. Nyarah. Jawabannyo lama diangkat.